Masibulise President nguzola wakwamampofu lona ulapha emva kuThemere from Kwameza Entertainment. Silapha namhlanje because of a statement esisibone kumakhasi onxibelelwano izolo. Sasenza umdla kakhulu ukuthi make silalelele lengxelo inhle kangaka siyibonileyo ku Facebook. Sasicela kuba makusawusa ke sizomamela ke sive banzi kabalala ngoba sometimes into ebhalwe phansi ke inazi zangothi ezithile engakwazi ukusichaza izinto kabalala. Silapha ke Mr President sizova kuwe uqobo lwakho kuba kanye intoni libhalwe pha kwenzeka ntoni. Enkosi ke tata. Mandithathe lithuba. Igama lami ngingufikile. Ifani yami nguGeorge. Ndikhokele apha ke kwaKodeta. Ndingupresident kaKodeta. Kuyo yonke into ethe yenzeka nomangaliso osiye sawufumana kulo December no January zange subona ngo-28 ka-October besinomthandazo omkhulu sithandazela indlela kuba sizawuqalisa ukuthutha abantu kweli shishini leteksi. Uthandaziwe uyaqhubeka umthandazo kwathandazwa ngabantu kakhulu not kancinci. Ngifuna ukuthi ke ngumnqa zange ngoDisemba singangcwabi. Ukungcwaba kwethu ke kunjena xa kuye kwalimala imoto siye sifake isandla epokothweni sincedise kuloo family. Khange silahlekelwe emphefumulo wami, khange sifake isandla epokothweni for ukuncedisa kuloo mizi sizeke sincedise kuyo. Ndifuna ukuthi ke kuyanyanzeleka umbulelo siwenzile kuThixo ngoba besicelile waphendula kwangoko.